То ком эмиссии эспердня Стефан Карич и Марко Янюшевич Янюш нашалили су се са Гагием Джоганием, те су осмислили хумористично писмо, које му је послао брат Джоле Джогани. Ćao brate Gagi, 8600 puta sam trebao da ti pričam. Ne mogu da verujem da ta žena posle svega tebe i dalje maltretira. Šta hoće više od nas? Što se tiče Marka, nastavi i dalje da ćutiš. I dalje sam najbolji od svih vas, našalio se Karić.